Ia tātou whanau, whapitofo le whaatalofa i le tamā, malitina o le whale. Whaafitai le tua i le awanofa auro mo whai ai o na maua le nei afiafi. Tātou mafuta ai. Ia o le vi inga lava e fo i le li. Ia o lo ingoa whaatas Sanerivi, mai o i whale a lili, whangaloa. Ia o waie e sa whata, ia o i le whale a si ulela tamai. Tele lava ia nu o le tangata. O le matu a inga lea o Irene, mai o i pata i whale la tai. Ia whaapea tua nai, ia mali nuu lata mai o tia vea. Ia ia le tua le neafia, pēna sa unoa voi, ia le ta maa voi le neafia, ia sawa. Voi e a malanga tua lua nei, ia o whaingo fie foi tonu wala eo whaatas. Ia ia le tua e whaafua se ilmanto o mai malanga le nei. Ia o le tua lava na te saunia vanoa. O no le nuu voi lai mātou te ia. O lo mātou ngā lua le tanto misiona i o i le Northern Territory. Le lava le mau ia le iloa o le mea mātou te ngā lua ai. I o i le tūfo i leo te le tangata apoliki. Mai Alice Springs, mai Darwin. E lima i tū la mai Alice Springs, as fuli tū la mai Darwin. I Tennant Creek. O i nao lo mātou ngā lua ai. Ia whaapitoa lava le ministry tangata apoliki. Tangata Australia, vi ia le tua e whaafitai le tua ia Samoa. Wau te loa mai ia Samoa le amatanga. Le te teina whaatusalia i tangata nei, lea ua sui lau ngā tupulanga. Peia ele Australia lai ai. Ai vi ia le tua i o tātou tangata. Whao ngā ina i tātou e le tua e whaima ave whiau. O fea lava tātou te anga i o le matu pala pala wau mai ele tuolo tātou wala awina. Tātou te atu e whainu umalava maso. Mea lana nao fea lava e alu isi Samoa. E alu ama ave le atua o loo fio i to tonu oe. O loo fio i to tonu a. O lea maa lo whaafitai le tatalo. Whaafitai mo le tampu inga. Leo o tātou toi whailoa i le mamalu ma le manuia o le antua. Te iloa o ke topa last year le ngamanto wo mai ai. Ia whaamanu fo ile vi inga i le atua. Leo o tātou toi whailoa ai. I le nea fiafi. Ele i whaia se tala nea fiafia. Tua tu lewa noa nei se o mātou a inga o lai fia. Lea se tala noa lai titi atu. Pe atu sai mali fina ngalo tama nea fiafia. O na whawawere o tātou la unga nea fiafi mala u whaalo lava. Greetings to you all. The Word of God says that there's no other name that has been given above every name. The only name of Jesus, that's the one that we've loved, come to love and adore tonight. Amen. Mea saoni se malanga e malanga. Ele mawhai ona e alu na o oi. Ele mawhai ona e alu with nothing. When you prepare to go, you need to go with something. And that's why it's very important that you ask God for something. When you journey, you don't just journey on your own. You journey with something because of those who are waiting for you. Amen. A e alu la te malanga. Ele mawhai ona e sa ele. Ele eise me e ave. Amen. Just like aso ia alule tamale tinai ia pia. Ele te taisa o le fale wa mako e o mai o falakai. So e kakawanga ia ele oso, amen? And that's like spiritually as well. That when you go, you can't just go empty-handed because other people are waiting for you to give what God has given to you. That's why the Word of God says that everything is from God, to God, for God. Hallelujah. So that when you deposit something,
know that someone else you left ua e tu'u le manuia, ua e deposit se mea lelei a wā lea le whānaua le atua. So, I just want to say to you tonight, before I sit down, is it okay if I sing a song? Yes, I want to share a song. I'm a songwriter. E leo au se tangata e tātā. O te le tātā I the instruments. But one thing that God has given me is my voice. I may not, maybe o ke le koe wheloa ia o tō. But the Bible says, make most of every opportunity you get, because days are evil. O le nei pese, sa o tusia ona, sa o go through something that was very dear to me. E te mi wo whapea e sili aila o give up. Because sometimes in life when you serve God, people take you the wrong way. People just don't see you as who you are. But as long as you know who you are in Christ, that's all that matters. Because the only person that sees you is God. The only person that understands you is God. The only person that matters in this world, it's not your mother, not your father, not your husband, nor your wife, nor your children, but it's God. Amen? So lenela afi afi, as you listen to this song, whemaile pese lenei, o lo malosi wale ai, o ai ea o te sulu iai. Yei la te mea wa e whaalongo atu wa ele lava. Yei te mea wa e whaalongo atu what you want to give up. Always remember, le upule launga nei, God loved you first. He loved you first. He first loved you and me. So don't give up. Amen. Hallelujah. Faamanga lo mai so se
tu so manatu lewa to love for ayau ile animalo si mai o matangi Fenga tale nei la lo langi no malo si ua le ai boia o te sui ai lo ali sei So my last word, famalosi, famalosi, famalosi. O lata mai lona toia fia mai. Le swafa Yesu. Amen. Hello to see the Kenesse tol sumal fitu. O pele sa ke su pese nia fia. Pese le la ilunga le YouTube o la ke usua ya le pe ufa fo seingi ya e vi ia le i me uma. Me uma le tantu malanga e ese le au nga. Langa ye le tangata o lai fantali mai. Langa le matua le fiafi le nei. O le tantu tala noa i le malanga ale tangata ale talavou na fa savali ele entua ona mo oe mau le fiafile nei o le malanga ele malama ele tangata ai fa le tino i ai I pe ele malama it doesn't make sense ai ile va ai le entua e matua I malama me uma langa when you walk supernaturally ele malama I kanga ko le natural fo ile ai sa vali li fa le nganga ele malama le tino ai fa mai o la sa ili mai le antua ile tangata ta pua ile nganga a toa ma le fa maoni don't know we have to be in the spiritual realm in order for us to meet God. That is the standard. O inala manao le antua le anga ele fa le nganga le fia fili nei ele ai ele malama because God is spirit. This word is a spiritual word for us. O tanto tangata monia, o tanto o nganga. Leanga paua lea o mea whaavavau. The only eternal things in this world is you and me, o tangata. E whau whai mai wa tue le tua le whaavavau to tonu o le tangata. E iai le tei me fo iai. A o mea uma na o mai le tua e whai mawhamanu yanga. Au tanto maua le ola. Amen. Ta male nei afi. Mato saune whaalongo au e saunoa yo manto loto. Talo yo manto wava atu yanto o ala ilo manto talia ina o lau upu le nei afi. Ile whaatua tua o manto talitonu. E whaamanuia yo manto loto. Whaamanuia I lau whanau. Whaamanuia le antua le nei afi le alu a lau upu. Ia whaamanuia I manto uma. Ile suwafo o le tua le tama le tua le alo le tua le ngangpa ia. Amen. Amen. Hallelujah. O te fia whai tawina nei whai upu mai I le mata upa tolus fulu ma le fitu. O le tala ua masani ai tantou. Pe tai e le wha manatua le antua. Mo oe mao. E mana o mia foi la. Lo tantou tilo wha le nganga. I le tala le nei. Leanga
O le mea moni lava na tupu na whaasawali na i ele antua ia Iosefa. Ina i o tātou wa ai le ata wha le anganga o le tātou savalinga le anga telo taimi. Tātou te whaafisa nga i malu i tau, tātou te le malamalama. Kei tai, we have to trust God in the process. Ili whaatua malo tātou tu ina antu i le antua. Le anga o lawa whaatali mai le atua. God is waiting for us at the end. Au tātou savavali la, e peye fōlinga mai o le nafi nei o le atua, but this is our future. E le fōula i le atua se mea, atonu e fōu iai tātou, au a lewa na savalia e le atua, o lai whaatali mai mō tātou. Amen? Ia whai tawina ni nei whai upu whaapea. Sa nofo ia kopo i le nuu, nau mawairo na tamā. O le nuu leo kanana, o tala nei ngafo i ankopo, e se fulu ma le fitu tausanga o Iosefa, sa iai o ia i ona uso, ua leo i le lafu. O ia fo i o le tama, sa iai tama pila, ma tama se lepa, o a vai alo na tama. Ta tala mea Iosefa le tala i alanto wa mi o leanga i lo lato tama. Ta sili le lofo Israelu ya Iosefa, i ona atali i uma, a wana whanau o ia ina o toi ina ia. Ua ia faisi ofu tala loa mona. Ua iloa e ona uso ua sili lea lofa lo lato tama i ante ia. A iti ona uso uma. Ona lato ino ai lea i ante ia. Ma ua le mawhai ona tautala fi le mu i ante ia. Na whai le miti e Iosefa. Ua whaali i ona uso. Ua antili ai ona lato ino i ante ia. Ua ia whai antu i ante i lato. Whaalongo mai ia i la unei miti. Whauta. Sa tātou fusi saito i le whanua whauta foi na tū la ila o fusi saito ua tū lava ia ilunga whauta foi sa si o iaia o tau fusi saito ma lātou wifo ila o fusi saito. Ua whai mai o na uso i ante ia e te whai matupu ea i ante i mantou e te pule foi ea i ante i mantou ua antili ai o na lātou ino i ante ia ona o ana miti mana upu. Ua toe whailitasi ana miti, ua ta uina atu wai i ona uso, ua whai atu whauta, ua toe whaila o miti, whauta fo i le lā male masina, ma whetua se fulu male tasi, ua lato wifo mai i atea. Ua ia ta watu wai i lona tamā ma ona uso, ona oa iai lea o lona tamā i ante ia, ua whaapea mai i ante ia, o lea ea lau miti na whai. Ma tau teo mai ea o a umalo tina, mau uso mātou te ifo to ele i ante oi. Ua mātatau au na uso i ante ia, a olona tamā, ua ia tā ofi i le upu. Amen? Hallelujah. E li mani whale o te fia tala noa i le fiafile nei. Le anga ese ma le tā ua ai o le malanga lea Iosefa. Le anga na wala au ia i le antua ma whaasavali e le antua. I le se fulu fitu o na tausanga. I to tonu o le a inga o lai ai le ta mamala na whanau. Ai o ina i loa ai e Iosefa. Na au tilo Iosefa i lona ta maa. He was not just a father to him. Nanga ne whai me waka o mai Iosefa le ami o le anga o na uso i lo lātou ta maa. O le fale mua la leo te fia tala noa ai. O le fale o lona tamā. Amen. Le anga o le fale lea. O le fale na tā pena ai a wale malanga lea. O le fale na iloa ai. Mea e fai le tausinga le wha maoni. Na iloa e to tonu o le fale lea. Noni ngā tātou wawa ai. O tātou mātua. Ele na oni matua ya i tātou. O lai ei whamanu ianga, tātou te le maua mai lava i se isi tangata, na o matua e maua mai ai. Launga, that is the principle o le tua. Pe te poto ala i lo te māpo o lo tina. E ei whamanu ianga, o lai matua, ke le maua i se isi mea. Ta lo fai inisi matua fai langi le fōlaunga, e le releasinga lea, le whamanu ianga lea. Le anga e mafua mai, e leo iei se malama anga e o lava i mantua,
e le o loa le valea ma whanau, e o ai whanau, e le o loa le tā ua ma le fatu o le tua, i to tonu o ainga. Le anga fo i, tātou te le filifili ino tātou ainga. Na filifili e le atua. Wa ana manawa le tua te whanau me le ainga la, e te saua le ainga la, a e whawhitai le tua, na filifili le ainga, lea wa e soifua mai ai. E le o se manatu i nā po i nei, o le fina ngaloa o le atua. Amen. Na fio mai fo Yesu, na whao ngai le tua le ainga, e a wala mai ai le fina ngalo le tua, e ala ya Yesu ke wisu. No winga, o le ata o le ainga lea, e ese ma le tā ua ai, le anga o Josefa, he was a type of Jesus Christ in the Old Testament. E iai sa valinga, e iai tangata o le whengenga tua, e o lava ia Abrahamo, o le tamau lau whaatutua. A iai fo i teimi na se e le laa si toe ina. Tā vita, te le tangata i longa le tuspa ia. A o Josefa, mai lava i lona tala vausa ia o, i lona toe ina. E le iai se mea na tau ma le tuspa ia na feio lai. Le angai manei e o upa le tuspa ia, a wasa ia Jehova, ia Josefa. That is the key. Emmanuel, God was with him. God with us from the beginning to the end. Ele sui a le tu wale na. Ele fa pe nga alu afa mai ia wale ese tua. Lango kan ko o ise temi a maka ile tua. Alu fua wa malosi le poto le tangata wa manuia a mata ona me yesele tua na amtaina Josefa. God was there, Emmanuel, all the way from the beginning to the end. He was never changed. Amen. Le fale o lona tama. O le fale na ilo ai au auna. O le vaaila Josefa ya Jacopo. He was not just a father to him. Ai o le tu ole na o la yei manuia. Nono winga yo tanto wa inga. Au ate vai mo lalo i lo tama malo tina. Au auna. Pe o le te au auna i le antua. Ai manao e manuia. O la yai manuia mai le tua. A o mai le to tonu o le vala aunga le tua yo tanto wola. Le a inga o le tua. This is Papa's house. Le fale le nei. O le fale la le o tanto wo mai o le a inga fale anganga o le tua. Wa fai le fale le nei. Ma fale o lo tanto tama. E ta pena yoe. E ta pena i tanto te loa foai. Tato te loa vivi, o le fale tato te loa ai wha maoni i le atua. O le fale tato te loa ai o na vangavanga i le upo le atua. Tato te wha malosi ai. Au wale fina ngalo le atua. Lona winga, ta mama tina le o le fale. They are not just pastors of the church. Ai va ai fale anganga iai. O la iai manuia. Ya no fai antu ai fale nganga le malanga Josefa. Le la fale nganga tanto matua le fia file nei. Amen. Ito tonu na le fale lea. Le anga le fale ele toe o ya Josefa na amata i le fale lea. O le fale na iloa i foi faalinga. Ke fiu la ke su e faalinga isi fale. O kongo ie mawai. Amen. Le anga fa mai wo fai miti e Josefa. E tu tonu o le fale na le fa maoni ai ona uso ai na manuia Josefa. A tono na te saula o nanga fo le aso fai so wa masani tanto ile o mai le lotu avele mea au te manao ia toe ia e lo atu Yesu Kristo i mea uma o le faalinga pitu sili lea ona o ngamo o e ma o mea uma la tato te faia ona o le li tato te foai ona o le na lofa mai tato te fa mangalo ona o le na fa mangalo ina i tanto tato te fa maoni i le au tato wanga salapea na lofa mai lava ya te tato e ta pena il falelea o le falinga la leo te tala no antu ai le anga ua tele na avese sele upu leo le falinga ele o le falinga foi le te va ai na o le fatuino e kalesia o le alo e fai sau ministry o le faalinga leo te tala no antu ai langa ia tangata uvala wina e fai ngā luenga ai o le faalinga mo tangata uma o le whanau o le falele nei ia e faali mai Yesu Kristo
Po le a se whamanuianga o lau mea alofa. Ina ia manui ai le whalele nei. A whapeo le te pese, te saili le tua, ina ia whaateleina, le ta maua inga i lau mea alofa. Ina ia e pese, a e fio mai ai le tua. Amen. Lono winga, o lawa o nanga to tono ai, o oe le ta maa, e te talanoa, o oe o le whailaunga, o oe o leo si taulanga, e te saili manuia, a wā lau whanau. O le whaalinga nā lea se whamamla manti, le atu le winga lau whamantalanga, o le e maua i to tonu o le whalele nei. E te saili manuia mo lo wainga i to tonu o le whalele. Le whale o lau ta mai te iloa ia wauna. Amen. Leanga o le mea nana tupu ia Joseph. Hallelujah. Mai sau patevi ia ile tua. O le whaingo fiol tanto launga. Wa foi le oto lo umali me no ia Joseph. O la ia na o le whamanatu atua. Tato te loa ile atua ele ili liu ele suia. O le atua na whaasavalina Joseph. O le atua fo ile na le fio ile mene. Amen. Le fale o lona tama. Ie whaatau ina le nei fale au e au na ile atua. O le fale le nei te va ai atua ilo tanto tama. Amen. O le fale lona lua. O le fale o Potifara. Amen. Pa mai le tala tu spa ia. I to tonu o le fale lea. Na whai ai e Iakopo se ofu whaapitoa. Mo Iosefa. O le tangata na wha maoni. Na whai mātali i wha pele pele tonu o le fale. Peitai. Na avea na wha maoni lea. Na avea lana ngaluenga na whai. Ma mea na ino si ai te lor taimi nei. E ke kaukala lo i le amio tonu. Le ilo mangia uo. When you speak the truth, sometimes e makua i le fia tangata i ante oi. Amen. Alang o le mea nganga tupu tu tono le ainga ngei. O leo sao Iosefa ka mai le amio le anga la wani ia. Makili le fia ia. Amen. Ai leo ni tangata mai ima o usoa. Na whanau whatasi. Na ola whatasi. E ila taimi fo ia tātou te vai le fili ima o. Ala ai ko kongo i. La eka ko ke va ai fa pe langa e o ya Yesu o le tangata o le auso o le lima to tonu na fai na le tele o me e ma fuisia ona o le loto o le tangata le anga a se seo tanto loto e ma fai anga apa merki apolo fa o nga oe pena la ta u le fa tanga o le upo le ntua o le pelu ka ko ke mangu malo ai e te au na i le antua. Amen. Langa o lena tupu ia Joseph. O lea la ua sau Joseph. Ala fu o su e su e la wali e se mea. E a whaina ai. Te lori ngalua ngalfili. Ngale sau e su e pole ale kei me ke sasiloa. Kingi no moe. His mission is to steal, kill, and destroy. Amen. Leanga e o lana ia na misiona. O le sau e whaumatia. O e maa. Moai. Pauanga o le mea against ai le tua. Wafo i leilo le te apolo ka kua o kangaka. Langa ese le ti ngā o le tua pe a wha le tonu tanto. Mea ngā lenga sau. Langa i pelea o e maa ui le tua. Le ala sau ki apolo e le alu seisi mea. E sau o le tangata le mata i sau o na ngaluenga. O e maa. Mea ngā a e ui whaafitauri. Don't give up. You're not alone. O lai ai le tua lea na whaasavalina Iosefa ma oe. Amen. Leanga, wewa ile wa unanga na whaito tonu le whale. O lai wha maoni ai. In the same time, o la fo whaikai e tangata. Te iao o lea so whai meile to ina. Atari, sau se alo vai kamala leo leo. Ma moe. Ma le lei loa ta alofa ia Iosefa. Without knowing. Kai mileo le hafa ma vai manu tama. Amen. Ele moe le fili. Amen.
O ngā alu leo Iosefa. Ia wa akadikadi e ka mai vai mai walu atu. Wala fo le lua le lua fo ilena fai. O fasi le manu. Pata wina fai mapolonga i aiku pito. Lea la ua o Iosefa il fale lona lua. O le fale o Potifara. Amen. Ta lofo le au nanga. E pei ua tali tuali maina. Ta lofo le fa maoni e pe o tali mai e ese folinga o le manuia le sau e le o folinga ina i e fia tangata ai pe ele o alu i lunga o lai alu anga i lalu i to tonu o lona inga na ofu le atali a le ofu le polonga na fai matali i fa pele o mea uma na fa maoni ai pe se i o le taui le fa sanga i mai Iosefa. It's not fair. Elo e kai mi volta ko nga ke pe ke fiu ke wa le tu ava ku nga o pe ele o mangi manuia pe ke komita me uma ke vai ko lo ainga ele o yese manuia o sau ale nga kupu ya Iosefa pe ke fiu ke pese ke fiu ke la unga ai ke vai ko manuia i fole ainga manuia i fo ala ke va ai tu ai lo ainga pe ele o lo ma ya manuia o le tu ale te tau talai. Au le wha manatu la tala le Iosefa. O lea ai so i fua le tu. E leo pongi sale langi le mele nai te ui ai. Ona sau leo Iosefa. Ta lofa. Sui le ngangana. Sui le culture. Sui le nganu. Sui tangata ua ave faa. Tangata polonga. Ai vaila le alu le polonga. Ia e alu fo le alu fo le sa e alu. O le tangata wa ilalo le pule. O le tangata wa pule e sea. E la taimi o le tanto wala wina e te whalongo atu. Pe i wa ilalo le pule le na. Ai o le mea makau kia. E le ai ma se kemin complain ai. Ele ai ma se taimi na tala noa mai le tu spaya mea nga makwai faita Iosefa ina ia i ona uso ngā lua ngungu o le atale nao Yesu mai ngā lua filemu ona saule Iosefa tu tono le fale Potifara vai atu Potifara sole wa makwa ese manguia ia wa o le fisili wa manuia se isi a inga ona oe wa manuia se a onga ona oe wa manuia se nuhu ona oe wa manuia se falefainga luenga ona oe nanga le mena le o tupu ya Iosefa va ia tu Potifara sole e ese manuia fa mai o le mea e tango Iosefa e pai ai e iai le ola e iai le manuia nanga le tangata o le manuia o oe mau tātou o whanau o le tua o le manuia a o whena amata mai ai Papa's house le fale o lona tama. This is Papa's house ai le lo servi ke le lo foi servi le fale Potifara le ango le fale e utu pupu ina yo le upu o le fale e ta pena yo le tua a wale malanga le e te anga ia le wa sau Iosefa sau le a inga ese mai ilona si o manga ai sau a mai manuia ai male a inga o le tangata ese le anga o le tua o le langi o le tua o manuia e sui la le no foanga but he never changed his integrity e sui la no foanga tanto te o iai po inei po nu fou e manuia le anga o tonu o la iai le manuia amen po fea la kafe iai kafe nga mai ngo foali e manuia le anga o tupu anga e pa ia o le tupu anga o la iai le ola amen taula yo Potifara fa mai sole Iosefa me sa pate vi ele tu Nei ua ave ifo Iosefa e ku pito
Ua whaatauina ia Potifara le au na sili e Farao. O le pule i le au o whaafeao. O le tangata ai kupito ai limo sa i sama e li. Na lanto wa mantu wai o ia i lea mea. Sa ia Yehova ia Iosefa. O le tangata manuia lava ia sa i le fale o lo na alii. O le ai kupito. Amen. Pe mele i o Potifara, Iosefa. O le a o avatu le pule ia te o mea o mai to tono lo wainga. Le avatu le pule ia te oe e te vaai ai mea uma. Amen. Vai le matau ti o le atua. Ke le kinga inga e promote o i se mea. Ngā lo uskai a, ma e iai le mea lai mana o le tua e te iai. Ai manguia uma mea uma feke me manguia lo urfafo, e manguia lo urfale. Amen. Mai leo Potifara. E ke pule mea uma se vanga nā ilea. E toa lua po le fale tua Potifara. Ke loa a ngā se Iosefa aporiki. Io ke loa e pule se sea kua ia fo i le fale tua Potifara. Amen. Le anga foi o lai ai le mea le foi wa tupu to tonu i. I to tonu o le falo lon tama, i ona ia lava uso, na iai le fale tonu wa loto le anga ina matau pule pule. Le foi wa sau to tonu wa fai mapolonga. Le foi la wa oso mai ai to tonu le fili. O le fale tua o Potifara. Nanga le fai mai tu sipa ia fai mai tau wa naue, e le fafine nei le tamo i o se fai mai wa au le lei le tama, wa tupu. Yei loa. Ia au le lei e ke mi umua pea. Ke au lei a pea o kou fai fi au. Ke mi umua pea te oli o le tua. I ki o fai mai oli le li o lo malosi lea. Amen. Te i o le aso wa latu Iosefa. Soli. Ai e laku o fapia. Po fea e isi au vaenga. E laku oi ngā le fafingi halingi i ngufu mai. Se lo kafe fai mea ia la atala no atu pe. Pa mele tala mai wa ka wa ngau. Ai musu yo me fa fengo o fai ale ngai mea i lo matai. Tano mele fa fine. Kangole ofo Iosefa. Ai ka mo e Iosefa. Pa fitai ele i ngofo Iosefa ai alu lona of. Nei nga ka moe ai uele fili le of. Amen. Fa fika ele i ma fo Iosefa po le me o ke alu, po ke ngofo. Ma tal ko spa ya e tamo ese. Ma le tuina nau o tau le lea. Run. Ye kai mi fo ie wa e loa, wa fa o so soina oe. Ele o se no fuanga te anga pongi ai. Ele o se no fuanga te tatalo ile tu o le ele me fai, fe so so ani mai, ala ke loa la fa le tongu kwa. Nang ole menga lenga kupui ele I fa penga ko mangaku Iosefa sisi mea ole kamoya. Ka ko ula ile kaimi kenge kamaiki te maka ko uma wa ya ko inga vo ye ni ke wo ko la vo ya ko inga vo ye fa ka vo ya e taimi vo ye fa sanga I ma se fa fitau e o ai tanga ai lo ele ya ngai tanga GPS ai lo ele o ngai stanga tela umalanga langa ole kele o kaini e kaukala le fili negative to our ears o e alu ala ke fa le kongo ya se kaini ai ole me fai ya veselo run amen go kongo le fale o lontama ave ese o usole of o kongo le falo Potifara ngave ese fo ya le fale tu o Potifara le ofu Iosefa tau fo Yesu fo me wala tu fai le vili lona of ai vai ngai ia I pe se kemi ke kilo I me ku kusai I ata o le fio mai o Yesu o me fo ia na fa sa vali mai a Iosefa amen pa mai wa be ele fina o tamo e Iosefa o mai tangata fa mai o le kamala sau mo Potifara o le ale me o tupu
Ta lofa. Ili au onanga. Ta lofa e pei ua le fetaui. Le wha maoni, le manuia lea na maua mai ai. Au le foi ua ese le mea lea ua whaasanga mai. O aso uma o leo langa le nei, e iai manuia e saua in the same times, e sau malelu i tau, kako ke le malama. Ai a wha peo le tangata wa e maasani i le tua, ke le popole ai se makangi, you know who your God is. Pe sa wale mai, wai loa, o le atua o le wha malolonga. Ke le popole ala i se mea, fo le tau wha valea le fiki. Amen. Na fo ele alu ki Apollo ele alu fo ka nga kaile o ise fa moi o ya. Ele ngofo ngofo ki Apollo alu su ele tangata le ye sawa ile meo la ya ile tangata o lai loa. Fina ngalo le tua. A o nga manguia lo vala wina e makuwa i move ile tua. E manguia le ngolanga mission nga ele manga o tau nu le tala le le ola. I loto tangata. Ka lo fo ya Joseph. Sau le matai, sau Potifar. Fai le fai unga, le fale lona tolu. O le fale pui. E vai, fai ngofi alga ko maku ka ko lo umalka. Na tu la ye Joseph le fale pui. Le ia ma se taimi fa pe Joseph. Lo matai e pe pelo lo fale tu. Lo matai ke le faia se mea whapenga. Ei ma se keiminga whi nauai. Ngā lungu. Nanga ve mele tala tu spa ia. A wasa ia te ia Jehova o mea fo i sana whaia wa whaamanuia lea. Ei Jehova. Amen. O fo le to tono le fale pui fai mai ua to fia fo Joseph e fai ma tangata e vai le fale pui vai le mata uti o le tangata o la ia ile tua o le tangata na tangia mai ia ile tua o le mela e mali ai va ai le fale na wa na Joseph le fale lo ntama e le o fai mai le tu spaia a wasa ia Jehova ia Joseph e le o tala noa mai le tu spaia ile melena fato a tau tala mai ama sa uno mai le tuspa ia le tua ina wo Joseph le fale Potifar a le fesili fa feano ta to losa ia Jehova le ango nga turo le tua le fa maoni o le alofa o inana ta pena ai le tua ia Joseph atonu e ini statement au na tono le fale le o tanto tama como e ma ya o le fa vai ka ngfo nga e fa sa la ngoi si taimi e esele le vave sa wela unga ai fa ya ku ai ka ko ma ala fa puku vai ka ko pa vai ka ko piliki o ka o isi la tanga tau una pe e vave ale vala wina o le pa wale vala wina le vai lois o le sau lu mane ala o tau ya te oi pe tu o po i po o e fa manu ia mai ale tu ya se amen. Ke fiu le ke lafi la wa nanga le lo tangata e sa wale tua fa man wia oi amen pa ya Joseph tole po feanga lo wo o le fole pui wo man wia me amen ola ya Joseph foi to tonu le fole pui ai o mai lo mala wali fo ia au na farao pa ya ku Josefa so le ola ele me wo fa no le ne yasu ya fa mai nga fa ila miti pa matala ya u fia le li fo le to fo ya ta lofa tangata fo le na ina oti ele ia u esel tangata le wo to fo ilu mo le tu na faile tala Joseph, please remember me. Hallelujah.
Ia fai tau wina upu mo le fionga le tu fai mai. Ua ia wala au fo i le onge. E o i le nu. Ua ia ngau le to'o o le me ai uma. Ua wina atu e ia o le tangata e mua atu ia i lantou o Iosefa lea na whaatau wina e fai ma au auna. Ua latou whaati ngā i ona vai i le noa noanga ua o lava ia i le ua mea. O i tātou te loa ai e lengi ka mai whaafika uli o le alua Iosefa e le i whaapea meo aka Iosefa ko kongo le mea le kuki. E pei ua tala fo i leo whaafai ngō fia lo tātou mawhau. But when we put into reality, ai longo ke mawhai. Ke loa wa le vaango u fi ngau mai i le whale Potifara. Lea ua o ai le tangata fo i leo le au na le ato e fo i le malu o le tupu. Fai mai wha mole. Mana tua mai. O le leo le tangata wa mana o mia lea. O lai ngā kei loa le whea o le mea lea. A o lai onusa. O lai ngā kei loa le whe tau i o le mea lea wa iai le whale pui. Ai na ia tali tonu wina. E ia le aso. E o mai iai le sa o le tonga. Ke loa i kei mo le tantou savalinga. Pe i alu. E va ai akua. Wa le whaafitai atu le whaifi au i anse oi. Leanga o le tangata le nādu, e lua tau sanga, ngā le koe whaalongo Iosefa, o whea ua o iai. Ma le leiloa Iosefa, la le whaatani mai le antua i le whale o Farao. Kei loa, la le iei manu wia le ngai ke kakalo ai, la le wa levang whaatani mai le antua. Leanga o le tātou malanga, e le o le whale o Potifara, po le whale pui le tātou malanga. Tātou tino nofo ai, o whale ia, tātou te loa atili ai le atua. O le atua o le wha malo longa, a tonu na o mai le whale o Potifara, wa e confuse le tele o mea, e sau le whale pui, wa e le mauti noa, a le o wha manatu Iosefa. O le atua, sa iai Emmanuelu, God with us. Amen. Lua tau sanga. Me le tala tu spo ia ngalo le fafine na fa susulan tama. Ai le ngalo o maha o yetu. O e kai me ngalo en fa fta ia tu sei sila o unanga. Fa fta ia tu lo tama po lo tina po le au na le tua. Ai le opong sa ia le lang. Tanga lua tau sanga. Ai o ngofo yo se fa pia. Po fea o ia le ni ngalo. Po o fea ai o manga kua po a langa lau koe alu le mea e lai ei le manuia a o lea o kei ei fo i kei me kako ki whaalongo i prophecy fo i o upu mana nei o upu e pe ki whaalongo aku ua sa veu ulo whaatuatua ai o i le asonga fua so oi ma kua i se ale lalo langi le ue hoi na e whaalongo le upa le tua on the mountain top. And on Monday, they say you were ngofo se vangu fo le pong sa fa solo atu. Pe wo confuse lo ma fo I upu ia na tautala ma ele upu le tua. A le mele ke vai akoi. Ele fo linga pe le mena feta lai mai ai. Ai o mata le fa tua. Pe ke au kilo kwa ke lo aku. No. I heard him. Wo fa longo lo na siu fonga. O ke savalia. Leanga o lai whaatali mai ku aku. O lo tātou i loa. O lai whaatali tu atu o le maunga le na, i le vanu le na, i le pongi sa, ma le confuse le na. O lai ata mai ai le antua. Amen. Leanga o lai whau o ele tua. O le kele ala o kai me ke whaafika auri. O le telefoni na o lo i loa o le tua. Leanga ki a pole sau manga mea fa fia ai ke o ke au le tua o le fa mai o le au le tofo ina i le afi ai o le ola fa o le tua o le te malanga o le tua na te aveina i tanto
E malama i le ala le tātou te o ia. Amen. O le ala ia Iosefa le fale pui pui. Ai sa ua le tua alu ia Farao. Amen. O le fale lona fale na. O le fale o Farao. Amen. Mai sa pati. O le la o Iosefa e fale Farao. Amen. Iki a umatatou. La o saule tua avele miki a Farao. I ke loi. E o ai ganga le falo ngai pule fo ya le tu. O le pule a ona le tua pe kalikongu le tua e mi milo ai le tua e pule a. E I foi me pe ka ko kele malama e pe e valea le tanto vai. Ai sa wale ku fa ali mailo na mata I sau. O lai sau o to ton. Amen. Na la sau le tua o ya Farao. Maku wa I le lo ai ku pitole mele o ku. Amen. Uma tangata popoto. Ai lo. Ke lo e ke mi fo e ke ve ko confuse lo lang. Confuse uma lo lang. Ai ke manga ku ai lo. Le tua nga musu aku ia te oi. Lo vala au wina le na. E ai fa fitauli. Ai o ngai ke lo atu ile atu ile si levo ke le lo mo. E ai matangi ke le malama ai uma I fonga. A woi ka fefe. Wa fa manuia mai le tu. Pa mai le tala ka ngaka le au. E ai le ka e peru le kongo fa tutu. Ke lo ele ngalo o ile tu. O lau foai. O lau taimi. Ele Lucia. E o ale se kone. E fa pia e lai kuskusi uma le langi me Pei loe ka ngaka lo kaimi le alu, o lau foa I le alu, o mea uma le ke whaia pele ai. A la le, wha pe ngei mai a fofongo la ngā miutonga. Amen. Pa me leo Farao, ia se ia ami atu la, ai wa ke I Iosefa. Wha along ko ngwa kui me wa ese ko ngā kui le osa. Maka ulia o le se me o kupu fal pui, o le ai ngofo Iosefa. Fa maongi ya. Yelo, ai fa maongi le menga melen tua. Nga lo fa maongi ya. Ai fa kale mang wia ku I mai oi. Ka ule ki nga pe o me polo nga iskanga. Su akule me ngai wang ko o le pinku. Ngai on fa mai ka ko siva fa le nganga ka we mal fa le nganga u ko o ai mel. Ai fa maoni. Il est principal le tua mai lo le tua il na upu I mea ia ke ui ai. E ku I mai ai le langi lo fai to. Amen. Mai sa patevi ai le tua. E ai wa ke Iosefa. Le manga o le tupu ia te oi. Wow. Ka ke fia o mar ko inga kala nga la le fa me ku pe ke wa. Le la wa ku le skupu o le mele le skupu. La nga ile lo ka ngaka yo tangata le o le kupu fo le mele. Ya sili la ka ko wa kupu e ka le langi ka ko nga fa ile saula lo nei. Yo ai la se isi lo langi fa ku se le ngafa fa mai e tau le langi. Amen. Wala ku le Iosefa. Da lo fa le savali vali Iosefa o fa le Farao la. Ona tua mai le fale o lona tama. E se le ko inga sa mo o mai le fale Potifar. Ele I sau de sau o se tangata sa o loto. Na sau I lalo le amo le polonga. Na sau o le tangata I saitia. Ele I aveanga ma mea saitia I lona tangata I tutonu. A tonu nai le fale o Potifar o se polonga. A tonu nai le fale pui o se pangota. A la ye le saulo tonga I to ton. Kongo ngai te alala me le fia file nei. Makua ele malama ia whanga ke luke whafsanga ai. A leo ke whai aku ia ke oe. A uange I whakanga inga whae nofo tupu ia te oe. Leango o le vai ke maasangi ke pupula I le wha.
Amen. La fa pea mea ye o mai mal ki apula ke male pele ai. E fau ai o ele tua. E ke pe ye yo le. Pe o ki ya avo le le. Ah. La mo fa pe ki apula so ngo va ngi mea me. Te ya la sa fi mai ai. Manu wi o le tua. Amen. Hango ka ko le sikai. E manga o le mangui ai milionga. Amen. Usa milionga le mangui le fa ka dia. Ai se furu senge au nganga le fa. E manga o manui o le commitment at ngata full time le tua. Alai ele full time la cash fo le. Ah, ke ro ai full time ngaluenga. E mau open fiki ai mai. E mau ko kong ya oi. Ka ko la ke lo ke sia ele o ko le I. O la vai ngala e fa. E pe e ma fau le commitments fa penga. I manguia fa penga e full time le sa welcome. Ai o commitments le e ma ko cash ro afia tua wa tua fa ko amang ku le ku kai me mai. Ai a onginga e full time committee le tua. Me uma expect sa vo manguia. Ke le ma salo. Amen. Porque falongo kwala eoki, you will never change your mind that he is a healer. Ole atu ole fa malolonga. Porque falongo kwa wale fe tau ya lo falongo. Don't change your confession that he is the healer. Yang ole kala nga Yesu yung so mi. Ole ale tu falongo, ole ale kala kang hoya. Família, olha, está se o profeta Jeremias. Família, ai, ai outro. Eu sou mais Peter, olha Messia. Lenga esse ele faz ngofie. Olha se eu lima, malo tau le tua, le tupu Yesu Cristo, ele time o manuia. Ai a o ngaru fa sanga ai male matang. Wa mata ona sui. Ia tua le ili tangata. Wa makao se vai kwa se fofo. Fai pele se ko evacuia. Ai a e loa Yesu o le Mesia o i o le fa malolonga. E ke vai kwa le okila e sau e ele pule ia te o ia se lot. Amen. Ka ko ke le fefe a le wa mai le pule. O le nu le mato te o apoliki fo yo e se ko fi ayoi. Pa mo ke le yo magnify fo le nga me o ke mo a or ke mo kuri ke mo kuri le nga e pe a fa mo mor ke mo ye pe o si de ku ke mo ile tu a ka ko magnify ya le tu se nga ka kala la ile pule mai le wa fo Yesu Cristo e o ai le mai le nga ta to tala ile fa tu le nga e se fa ngofie ye pe ngofo su e lo la un fa malolong aya esa valia ngi mako masalo aus. Amen. La langa masalo. Langa ilo tupu ya te oi. Langa ka kala mai Joseph yo no uso. Ai sau ya Jacob. Langa Jacob fo tanga ta fainit. Fa mai a wa teu lona loto ya up. Ilo le leia ko inga. Le mea le kala ngoa ko Joseph. Ke ro ai kala ngor tanga ka laiva ai fa alinga. E mala le leia. Ile mea le te tala no atu. Ai akala ngor kanga kai le mala mai mea ya vai ka ai oi ala e wang fa vai si tai ai ati oe le upu mai le tua ke le ko di liwa ka ko o ya Joseph amen sa ole o Josefa matalatu Farao Mele kala Joseph ole tu ole langina te fa matalai. Not about me, it's him. Mele apostolo Paulo. Ile o to yola au ke wiso. Ngola to tonu. Te lole manno le ngang pa ia. E maka o kia ma Yesu, e maka o kia kula me ko ki foi. Wa ko e kusi o tia te. Ole o tilo tala no to, ole o tilo tino, ole o tilo le nganga. Yang akele kan ka foi mai oti aya e tau tala ile pule mai le antua e vai el batoi le ola le na ya antua amen
O ke I Farao le whaamatala atu Joseph. Amen. Tal tu spoio Yesu o yo le poto. He's the wisdom of God. He's everything. E ngai ula wa onga pele ai. Ai atu putele Yesu ia te oe. E maofa tangata. Leanga ua saunoa Yesu. Leanga ua whailo loto ma fio anga e fio ai. Le nofo ali o le tua. A ola na e tautala. E saunoa mai a Yesu. Le throne room o lo loto. Leanga ua taita ina e leanga ngai tātou. Amen. Pai mai le o Farao, o le ala le mea la fai. Mai o se vai e kausanga i e mauai, whaapuku ai. Pao o mai la kai mile onge, ia le umanga e whaapuku, e whaaputu mo lau whana. Le anga iai le onge le sau. E leo se onge I mea ai, po mea inu. Ai o le onge le upu o le atua. Iai le onge le sau. O e tā pena iai. Le anga o Iosefa, o I o le whaola tanga. Na ave e le atua. E whaatali mai. E iai le taimia. E whai malavea I. I lona nu. Ope le te alala mai I o eo le awala o le whaola tanga I lo ainga. I le tonu. I lo ainga. Le anga ua whai oe ma te riso. Ua whai oe ma lima, ma vai o le tala le lei. Ua tino mai ke riso iai tātou. E lai kiki la ka ko upo e whai. Ai ala unga tātou a mionga. E atangia mai ai le atua le. Amen. Nwhai mai le Io Iosefa. Ofise ka ngaka e whai. Ia leo tātou lo le tala. Oi ea se isi ma whai ona whai. Ei ama se singa o ea. E loa iei le mea o le me tono le malo o le atua. O le whale le ne te alala mai. Nga o ea e mwhainga e whaia. Nga wala awa o le atua iei le mea o le whale le nei. O la iei le whamanu ianga na o ea maua mai. Amen. Nanga o le tāua na o lou loa o lou tāua. E leo ka kōn tangata fo ieo mai whaakumula langi le ai. E saua male whaamanuyanga. A whaapea ke lo le fiafine. Le fiafine te tatalo I le tua. Le e se mea o te au ngai. Ie whaailoa mai o le whaadinga la nā leo whaatuai. Ie whaailoa mai. Manuia o wala e ala le whaungaina o le mea whainga luanga. Amen. Le whale muli muli. Hallelujah. A wawa mātou I loa a whai e le petia le mātou whale a pitanga. Whaale lalo langi. Ua ia te I mātou le whale mai le atua. O le whale le I whai e lima. Whaavavau I le langi. Ma Yesu. O talo tama ke le yo me ngofo yo. The last house, the promised house. O le fale o le folanga le langi lea. O makua Iosefa. Kau lia le wo mai nge yonga uso. Wakaungu ma mea umanga kukupu le fale o lontama. Miti ma whaalinga ia na vaayai. Nga koe I fo ma le awali ia. A kongo yengi whaalinga nga e vaaya. O le ngā lava I le taunu. Trust God in the process. A o whea le whale e mauai. E maua kongi. E maua kui. E le koe vaaya Iosefa ngi whaalinga le whalo Potifara. Ma le whalo puipui ma le whalo Farao. Le inga a utu pūpua tu tonu I. Le whale o lontama. Amen. Le ala wa o atu Iosefa wa matua. Pe mai asa vali pa wal me se me Farao. O le nofo ali. A o le pule wa vai. Sa wal fale o ke lo le me maka kia. Usa le lo Iosefa la ka penga le tu a wal atunu. Ele lo le ka penga o le tu ia wasa mo. Peke vai aku o le fale whapea whaalava I fale ie a lai ka pengai o le atua I se mea makau kia I te tua I lumana
Leanga ai le whaio em whamanuianga tonu le whalel nei. Don't expect God's going to use you out there. Leanga le ki I whafo to tonu I. A fua o lima, a fua lau mea lofa to tonu, o le whale o lo ta maa lo tātou ta mai tonu I. Po o whea kia lwai, e fua le mea lofa lena. Ai a le wha maongi I. Po o whea kia lwai, e ke whaiola. Leanga ese ma le tāua le principle, lea, ma whaasa vali le tua Iosef. Leanga ele iwa ai Iosef ia Iakopo, wana o se toe ina, wana o se tama, na va ai ile tua. Ai va ai leila wau na le tua. So like va ai ile tua. Submit when you're not agree. Pa kwa apalai ele up submit when like if e ke le loko e wa fa ya lo sta. Ele submit me le ke fa ya wale fo ke fi fa. O le ke loko ya. But when you, on a test submission, a test le make le manga oi. On fa sa value ile ko yo ngala e ke le fia ya. Ele ma na ye lau vai. Pa e ke alwa you submit to his leadership. Trust God in the process. Le ngala fa kali mai. Mai yo se foi na umatua. E ile aso sa wa ile tua. Have ese tu o to mo. I atowo take my bones with you. Ole upo le tangata wo ai pona ivi. Ile nu wa manui ai, ile nu na ilo ai le tua. Alena te loa, this is not for me. Po amang wi ke mo la langile nei. Ele mo o ya langile nei. Po le ale manuia la kuila wa kiandla e kumu mai o la ufa na o manuia au wana iso tulanga se mea ile hatua na ia au mai manuia po le alo poto o afa ilonga wa maua au wana iso tulanga se mea le anga fa mai le tuspaya sa yai Yehova ya Josefa all the way from the beginning to the end he was there. Ele ili liu ala le tualina lei ile fia film o fea le tato teo yai le fale o le folfolanga le langi le fatali mai mo tata a ola na fatia la usavalina e ke fa longo ko wa elai lai don't give up ba ai ai Yesu ke wisu ole atuanga lea atu fatutu e ke fia la me uma le falele nei le anga wa mauti no this is my father's house, this is Papa's house, I will serve him faithfully in this house. Le anga fainga kaya ngai loa le tua fa fo pe le loa le tua te tonu a onge nga uku o ele tua I manuia po fea ke alu yai po ima o e manguia o ale me palu e lo falao e manguia ke manguia I me uma ke le mativa fa mai ta vita ke lo e ngobla kiki ale wo matua e le vai a kula fo ile tua se tangata mi ton. Remember, be still and know that I am God. Leanga esel fainga kanga e faior kalalunga alai makua e ki nga. When you go through struggles in life, it's very hard for you to say, be still and know. That is the heart of God. O ingale ka oko il fatu le tu. Fainga kaya nga fa mangalo. But that is the heart of God. Fainga kaya nga fa maongi ai ole fatu tonu ana le tu. Fainga kaya nga fa yak fa manuia le tu. Au ko kongo lo fatu. Makua ilai. Ai a onga e loa le tua. Le ale me tupu ya te oe.
e le suia ai lau tau tinonga. O io vo I rai. O io le tua whamalolo. O lo ai mea umamai Yesu o mnei o le ala upumoni maleola. O mea umala I le langi. It's through me. Healing, blessings. Ngau Yesua. Ngau Yesua. Okay, feel as sa ili whape. His provision is Jesus Christ. Mea uma ua ka uma I le tua. Ka pele koe maki kiwa I se mea. O Yesu le ala. Aua kau ki sa ili whape ma whape. Leanga na whaasa vali e le tua lava letas. Iosefa ina ia o tātou loa ai. Yehova e le liliu. Yehova e whamaoni. E tausi ila na upu. E tausi ila na wholafola. E le liliu. O Yosef falena. Tātou malanga. E wa ai whaalea nganga I lau malanga. A tonu e. Kau ke leo koe o ni whale pui pui fo I e. Halo tala no atu whaalea nganga. Lege kei mi pe ua poloka oe. E kei mi umakua I pe ua whale pui pui o yo manatu. I upo tangata pe ua whai oe o te whiua ke kalango aku ai pe o ai tangata oe o le paunka. Oe o le tangata e le taulia le ai tangata. Ai uane ia vea upu na manatuna e sui ai le oa male sosia. Lai to tonu oe. Langa o le whena tupu ia Yosef. Pai oe mawha manu ianga tonu o tanto unei. Tonu o Samo nei. O whea te alu iai. O I e a matatu ai. Anko ngwe. Le whasa vali e tu ai le tu e tonu o le whale. Nei wha alawa I whale I. Ai ele kai me ke kua se wha ala pokoponga piko siringa ke le. E kokongo se whale makau kia. Ai o whea ngā maka kuai. O I ai se whale Samoa. Amen. Ia. Taua. Nanga pe a masani tātou fo I le launanga. Pe ua mea uma masani. Fo whaia. Au le fiafile nei. Toi tō manatu. Toi sa ili fo lava mai vaai I le antua. Okay. Le au auna ia te oi sa au aunanga fau. I se level fau se whaunga fau. Ina ia tatala I le atua le langa. Mo oi. Amen. Ia ngā o na e tau nuu li whalau wharau. E ke wala au mai lau whanau. Come. Ia ngā na e sa vali e fua. Ka ngā ka uma e ke au kilo o kora eo mai. O lai ate oe a waka nguu o le oso. Le ala atufa atu. Whamalosi. Ia ngā e sa vali mai ai. Wa e iloa whaalongona o le whale pui pui. Wa e loa whalongono le whale o Potifara, le whai mapolonga, le whai mapangota, le fia ai, le whai matangata ese, o no le ngā lue ngā le. A o langa e ka ngui o, o ai le ka ngaka e whai wale ese wha moe moe. You see them through the eyes of praise, ko whongo Yesu. Kamungi mai le tua le nei a fiafi. Tātou la ungalna. E sau patiri ai le tua. Manuia le tua tono le nei fale. Whātup te leina ona manuia. E la ngona ilona si ufafonga. Taimi uma. Leanga o tau wā. Tātou uma foi. Tai le tua le whaungaina o le whātau wā o le tangata. E ali e ilona mata ngofi. Mea le tuela na auna, ai le ngata I lea. Ia o le tanto wai. A kako le koe whikau I fo iei. The promised house. O I ngai wha umai a tanto mea. Pale o le tama. Ele ai, se tu sama o e. Ele ai, se tu sama o e. Ia vi, ia o e.
Sisi o lima. Sisi o uli. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Hallelujah. Mo ini peu fonga mafuta atu le. Tatou tu tatou fona ye. Na sa fala longo le afio male. Manuia loto na le upo le. Aya oi le afia fi. Hallelujah. Na sa fala longo le afia fi. Tu pulanga tala vo. Fanau tama mataine tala vo. Leo tatou mata atu ya Samoa, tatou vava atu la ngai mai o le lalangi leo tatou. Swinga fau leo ia tupulanga tama matai. Le lau fai atu le tala le no whalongo nei le upo le atu. Ele ai seisi te manuia. Na o matua nei te mafuta. Fai te whalongo lomo mai na fiafi nei oe le tama ma le teine e fai asi no whalongo tai matu. Tātou foi matua ta mama tina a fai ele o au atu lo si le fia. I manuia o le atua nei to tono oe manuia e lau whanau. Le upu na le atua. Whaftai brother. Dai le atua o whangaina o lana o. Le ua mai le wheau ma le sa vali nei mo le ainga o le atua. Le ua inga o le tupu. Tupulanga tala vau, tato mata, tato whainga tā tala vau te mine. Violence tala vau te mine. Wa fasi tangata tupulanga tala vau. Lei seisi me te mau en manuia o le atua, le ua e whanongo longo le fiafina. Whai o sefa whamanuianga i a te oe. O si tai lo ta ma, ngā wai lo tina. Awa e te ngutu oso lo ta ma ma lo tina. Aisea, na paua leo tu la fono ye le fora. Falongo I matua I le ni. A e fia manuia
e te le va ai manuia na se ilonga wa ele to va ai o matu ai foi se tama mastene masal salo manuia e masal salo foi mamai da watu ya te o telefone na usafa ai se te e matu ai fa ftaile tua ina na upu le fia firne le wa fa no longo mai ai ta to fa na utu pulanga talavo ai fia manuia le atu inga tama le atu inga tina wa watu ya te oe o le na e te manuia hallelujah pe mawalo tikri pe mawalo fa ilonga mawalunga ai le se fa ilonga sio tama ai le ya o mo sio tina o le la upu tu inatu e te manuia ai sia o le porkalame ne tua i matua mo fana o ne istala vo ma sa salo tala le u fai atu le fia da to matua da to ainga le fia fine fese fale na e te nofo o le tala tu spa ia le na fa mo mai ai lo na fale sa inosia fa solo tu ai lava sa ia tau no u manuia fai si te leo la sanga le ma fai o e poloka le ufale ai masane fai la utana le o iste nga tau mai fale le tua o ka sa loko ai o kula ko fale pese sa u ai la sa fa nei le sa loto hallelujah ai ngole tua a fai o e poloka fale lo no dua a fai o e give up le fale lo no cho o ne ngalo i le fale le na fo wa i le pu tele fa fita haulin sa vali Joseph ai ai ale fale na fai mai le tang o te tuina atu ya te oile pule a toa i le malo o ai kupita ana give up Joseph ele mawar pule e te give up lo ele maua lo le fa marianga i fale lo na lima o lo fola mai e le tua ia ta mele au te fa vai hallelujah au te fa vai to sia yo lima hallelujah tu atu na monone sia yo wa to futa to ma fa fita uli o le ase fa fita uli fe ngai ma oi au te ma fa fa u su tai au te ma fa fa u te alo e te tangi faisa u tangi tala e Josefa ele i maua le pule na foi mato na uso malonta ma ele i suina e Josefa na uso va pea o le asuro o ko marko me u fai ja le no o tu Josefa mai Josefa ele o awone o to manato o to na mai ha unei ele o to o le atua ana se Josefa sa mo va pea o le afai la o kangi ko su ma o ko si yo lima mai mafofa pena te poloka to fa manos olo ye manuia la fa tali mai mo hallelujah si yo wa au fa tu sa tala ile tua hallelujah pu mo no fanga nei le mo fa yo no val a watu to te mai nei e pu mo no fanga le mo fa no ofita to luma nei au e tu me lo e tu ai au manuia lo loto le upo le tua ava e ina la fa fe tai mai fa pe hatu le tua fa tai o le auto fa malosi o le auto fa au la savalinga hallelujah le simeno ta fia nei na unga te tangata mana na au manuia o le tua ai au na ta isfusene te lo le winga fa matalanga atato mana na au manuia o le tua hallelujah fa mai le tala tu spa ya mo se sa fa maoni mo se lo na ai nga uma o ia e tafe to manuia pe fa ta va ai lo loto pe fa ta va le tangata le va ai mai le fale nei o le fale nei manuia ai me uma tafe to fa manuia nga le tua pe te alu New Zealand te manuia pe te alu Australia te manuia pe te alu nga luenga te manuia pe te fa nga luenga lo fa nga luenga te manuia e a mata atu nei ma Yesu fa maoni me it tele fa tali se fa maoni pe tele se fa sa ma fo se fa sa e ai te amata tu I ona fa manuia le o le tua ia te oi au e tu la ia ina hallelujah si au lima mai fa ia tu sautana ia tu o e la mona ina e ale fa manuia nga male ma mano le tua ne fa fila na opu hallelujah le ase fa fita o poloka ia ona ngalo ia te oi sa fa pena fo Josefa le poloka e le no fo Josefa sa fa wa upea le poloka la me le tua
Hallelujah. Sia yo wa au. Hallelujah. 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 Fale hotu yesa utala eselele leyo leyo tua. Wa feta lai mai le tua ya te au. Feta lai mai le tua ya te oe. Wa tautala mai le tua hele lana wona hele lana upu e toi fa mafana fana ina ilo loto. Wa lale fatali mai manuia o le langi. Le fatali mai manuia o le tua. Hallelujah. Be strong. Mai le tua. Hallelujah. Famanos. Si yo wa. Tatu te pese mai pese le. Si yo lima. Si yo lima le. Hallelujah.